Your Excellencies, I know we don't have time. Ntobwati chinsa, rero igo nataka nkwane, lakini abageni abanene bachire. Ase amasikani, ebinto mbibere nare goteba, shh, aye, aye boy, aye, enda ondetere egento keria togorasie aye, ende tosibe to calm down. Tiga ntebe iga, number one, Your Excellency Fred, ekero gwantomete korwa Nairobi, onarenge na nyamoko noo nachete aa. Ngacha, ngatebia abagirango ng'a omomura oyo ose ino oyo ose ito oyo, riria omanyete ebare gokoroka nyamboto. Ogateba rimonto eri nyamboto, nkorigirire ki? Obogambi bw'ense. Ngachia goaka two plus two nkanyora mbuya ere. After that ekere tokogamba na nyamoko buna engoko yatebire ecandidate eye tobwate ng'o otoete? Nyamoko otoete. Bono timanyeti endugu yane nyamoko ng'ai yachete gonchokera. Bas. Harambee! Harambee! Kumalizia nitasema hivi. Mheshimiwa Natembeya, I want to say this as my brother. Tunashukuru vile unafanya kazi na watu wetu wa Kisii wale wako Trans Nzoia. Thank you sir and keep working with them. Boni Khalwale, my leader, my friend Mr. Boni. Thank you for coming and supporting our brother. Mama, the great lady of our nation. Huyu mama yuko hapa. Si anaitwa nani? Anaitwa nani? Aya, sasa ningependa kumalizia hivi. Jana kuna watu wa magazeti, wacha niongee Kiswahili. Mheshimiwa William Ruto, hawa viongozi tuko nao hapa, huyo ni Martha Karua, George Natembeya, Boni Khalwale, Fred Matiang'i, huyu ni Wamunyoro, huyu ni mimi na wale wote ambao tunakupinga. Usijaribu kutuua kwa sababu nchi itachomeka. Your Excellency President William Ruto, you have your way, but we will have our say. Gose bono? Gose bono? Nkoamora omomura chikura. Nyoroki iga, nyoroki, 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 nyoroki. Nyoroki iga, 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 iga. Nanyore message omong'ina ominto iga are emiaka 84. Iga ntoma ontebi inche mbabe iga na nakwana ombori ng'aki ng'ai ng'ai ogochia namotebi na ekerenyo ng'o ogochi korora Matiang'i ontebi Nyamboto namotebi ee namanya komotebia ng'aki oigwete nkwane ontebi genda otebie abagirango Ruto na omoibi Ruto na omoiti Ruto na esese gose bono agoita abana baito. Thank you, Your Excellencies, and may God bless all of you. Thank you. Asante sana. Omomura bw'onyonka takwaneti buya. Haya, sasa kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa.